Job 37. Hiai ah leng ka lungtang a ling a, a mun akipan suanin a om hi. A aw ging leh a kam akipan a van ging paikhia nouten ngaikhia un. Van pumpi nuai ah a sawlkhia a, a khophia lei tawpnate tanin. Huai zohin aw a kikou a, a lalna aw in vanpi a gingsak a, a aw zak a a om chiangin amau a len kei hi. Pathianin a aw in lamdang takin vanpi a gingsak a, i theih theih louh thil thupite a hih zel hi. Aman lah vuk kiangah lei ah kia in a chi ngala, huchi mah bangin vuahmal phing kiangah leng na chi teng khuh a tuambit a, a bawlsa mite tengtengin huai a theih theihna ding un. Huailaiin gamsate a mun uah a lut ua, a kuate uah a om uhi. Simlam damtan akipan huihpi a hong a, mallam akipan khovot. Pathian hu in tui khal piak ahi. Tuite nakna hih haksatin a om. Ahi, meipi nawnna a phosak a, a khophia meipi a phalsak hi. Amah piin a kivial heihei ua, tentheihna khovel makaih a, amaute thu a piak peuhmah a hinna ding un. Bawlhoihna ding hiam, a gam ading hiam, ahihkeileh zahngaihna ding hiam a, a hon paisakna ah. Hiai ngaikhia in, aw Job, ding kinken inla, Pathian thilhih lamdangte ngaihtuah in. Amaute tungah Pathian thupiak a koih a, meipi khophia a tansak dan na thei hia? Meipite kibuk diknate, amah theihna hoihkim thilhih lamdangte na thei hia? Simhuih ziaka lei a daih sipsip laiin na puansilhte a lum dan, amah toh van suntawm limlang banga khauh na phal thei hia? A kianga ka gen ding uh hon sinsakin, mialna ziakin ka thugen ding uh ka gen khol thei kei ua. Thu ka gen ding chih amah hilh ding ahi diam? Ahihkeileh mihingin valhkhit a om ut ding ahi diam? Huchiin miten meipi a om khovak a mu kei ua, himahleh huih a nunga amaute a hihsiang hi. Mal akipan dangka eng banga thupi a hongpai a, Pathian a lalna ah a thupi hi. Bangkim hihthei thu ahihleh mu thei kei hang, thilhihtheihna ah a thupi petmah hi. Huan vaihawmna leh dikna hauhna ah gim a thuaksak kei ding hi. Huaiziakin miten amah a lau ua, a lungtang a pil kuamah a limsak kei hi.